De Charles Marie, le comte de Lille. Poème Le Bernica. Perdu sur la montagne, entre deux parois hautes, il est un lieu sauvage, au rêve hospitalier, qui, dès le premier jour, n'a connu que peu d'hôtes. Le bruit n'y monte pas de la mer sur les côtes, ni la rumeur de l'homme. On y peut oublier. La liane y suspend dans l'air ces belles cloches où les frelons, gorgés de miel, dorment blottis. Un rideau d'aloès en défend les approches, et l'eau vive qui germe aux fissures des roches y fait teinter l'écho de son clair cliquetis. Quand l'aube jette au mont sa rose bandelette, cet étroit paradis parfumé de verdeur, au-devant du soleil, comme une cassolette, enroule autour des pics la brume violette qui, par frais tourbillons, sort de ses profondeurs. Si midi, du ciel pur, verse sa lave blanche, au travers des massifs il n'en laisse pleuvoir que des éclats légers qui vont, de branche en branche, fluides diamants que l'une à l'autre épanche, de leurs taches de feu semer le gazon noir. Parfois, hors des fourrés, les oreilles ouvertes, l'œil au guet, le col droit, et la rosée au flanc, un cabri voyageur en quelques bonds alertes vient boire aux cavités pleines de feuilles vertes, des quatre pieds posés sur un caillou tremblant. Tout un essaim d'oiseaux fourmille, vole et rôde de l'arbre au roc moussu et des herbes aux fleurs. Ceux-ci trempent dans l'eau leur poitrail d'émeraude, ceux-là, séchant leurs plumes à la brise plus chaude, se lustrent d'un bec frêle au bord des nids siffleurs. Ce sont des chœurs soudains, des chansons infinies, un long gazouillement d'appels joyeux mêlés, ou des plaintes d'amour à des rires unis, et si douces pourtant flottent ces harmonies que le repos de l'air n'en est jamais troublé. Mais l'âme s'en pénètre, elle se plonge, entière, dans l'heureuse beauté de ce monde charmant. Elle se sent oiseau, fleur, eau vive et lumière. Elle revêt ta robe, ô pureté première, et se repose en Dieu silencieusement.